Tuni nikho in khosung vengsung kaga vil in, suhtheng thei thei in kahin suhtheng uvin, keima kaga jaovin. Lunghel jong umin. Khosung houin ho hi kamu jeh ahile, ilunga langlou ding tincheng alang jin. Hijeh chun ilhatna, ikihouin nikaina mun, Sunday school nikaina mun ijakai ahin, lunghel jong umin khosung ho ivetna hile, tuni nikho hi kalunggel jong hi alamdang mama jengin, lunghel jong aumin, lhaset jong aumin, khosung ho imu a, houin ho ahin kimu dihsahna hile, laimun a hung hi Sunday school class kana lah khah u hi. Lunghel jong um mama jenge. Alchajang Vangkho houin mun chu suhtheng ahitan ahi. Gal le tol lai ahin, gal lai mama gam ilo ahile akimachal in ahi. Chuta jongle ilo chu eia ahi. Chuta jongle idalhah khah uva ahile galmite an alo khah uva galmi ahi ding ahi. Hijongle tuni nikho in Pathen phattheibohna jal in amasapen dingin Alchajang Houbung Baptist Church hi tuni nikho in akivat thengin, a compound hi akivat thengin ahin, Pathen jal in lolhing sel in akivat in, houin ho jong vang hi manthei vang ahi tapon ahi. Akihal gep sit jengin, igel a lunghel hel jong aumin, hiche ho hi ahi ahile, song kitung ho hi Pathen mina kilhandoh sa ahin, asuhlhu ho vang hi ham le vang chang pouvinte, melmaten asuhlhu ahin, hiche ho hi ahi. Tu dinmun a pon tho mama jing uve. Langa hi, langa houin sin gep sit jing ahi. Hung kithou uvin, hung kithou uvin. Meilho kithing liu kit uve ti. Meilho phinna kivo hipon. Loupina jal, Pathen loupina jal a kibol ahi. Ya hi. Khangsunga langa pung ngai pen. Lunghel sa. Tunin kho vat ho sisi ve. Khonung tin le ve leu chun lunghel mei thei ve na. Ai, prize um tai la, prize um kichoi doh ta ve. Hung la, hung la, hung ta ve, pe. John prize, tuni houin vatna prize na san ha. Nge, prize ka san ha. Nopna sah na ma, pa. Kipa me. Nangho jal a ilolhing u ahi. Hiche houin mun ahi. Lainat jong aume. Hilai mun a hi Sunday school hung ijakai hi jongle hung kikaina mun ahin. Tuni nikho hin compound hi hal thei thei in akihal in ahi. Tin ho hi keipi sanga jong tin hi tah jo ahin. Chuta jongle tin jong hi hoi momo, houin kisah jong hi asotna sot ahitai. Hiche ahi. Oi, houin compound. Nalung u hel lou ham? Hiche ahin. Oh, lunghel um dan dan chu. Lainat jong aume igel le. Houin hiche. Akisah kum tet vang kahe tapon, sot ma sot nei tai. Hiche houbung ana kitundoh til a hi, tui jong ana hah ahin, hijeh a chu bong gari ho a hi kahet khel lou va ahile, tui ana lhoh uvin ahi. Hijeh a chu. Base. Amasapen a chu ana chenlut houin sah lai a chu in jat ho na cheng man hon het na. In sah lai a chu. In 10 ho pha dem. In sah lai chu in 10 ho na val mei thei hi na. In 10 ho na val mei thei a. Lai chu houin jong kiti dia na tiu lhama. Yeah, alen val le na tiu va. Val le tiu va, kina lo di di da. Kina lo te. Khonunga hung neo hi. Neo momo. Akihal kon chatna chu houin hi nomtah a kihung kisa in repairing hung chi in, tiles hung kipha a, bang ho color ipi ipi hung kibol tha. Chuta jongle ti kihung kibol in, ahinla vangset umtah in ana kihal tha tan ahi. Hijongle gal lai hin, min ei thil jong hal in tin jong ihal ding. Ei jong kithi in tin mi jong thi ding hi gal lai a. Bol mi na jam sao ham? Tunia dinga. Hero pen na. Pen hero pen. Houin vatna hi. Kipa me mo jalai houin ho kisutheng ahi. Vat ben lai dam ta. Nung vat na lai chi houin pung ni aum in. Pa Mang chi houin pung khat pa hi aum kum het na. Non yau lai bang pe a. As. Chi hong kivo chu lungdam dam um phat hi. Houin compound. Tua khu. Khul mong mong ta. Lai la ho khu. Khul kiti jong le mial si mong mong hi tai hi so khu ve ve. Nung lang ho jong hin ve sa wing ka ting. Houin hi. Hitia hi akilo jing hi. Kipa um mong mong jing in. Nei thon a i ot na i ot chat nu. Hijeh a hi. Asei uvin news a jong Dolai Thabi lang hi lang Gol Thabi jong le hicho jeh a hi. Ahi. Lam hon ban lo thei tauve iti danga kiho ti. Hijeh chun Pathen thangvah um hen. Ijakai hi Pathen jal hi bou ve. Chulang ho vang hi akhul mong mong tan. Akilut di jong akivat lha lou lou pai um poi. Chulang a pan hin khat ve hung lut ning ka ting. Houin. Langa pan hung kilut kit. O, lunghel um mai jing e, lunghel um ngai ji. Christmas kon. Ole, cho thana. Hinkho akimanna mun ahi. Hiche mol apang lep lang sai kai khu, chilang sai khu, Khamenlok lang ahin. Hitia hung kit na hile, hiche lai mol, hiche pa hi. Tua hi wide angle a ka kap jeh a chu. Ipi ti sam kigamlai nai cha hin Meitei ho. Hiche lang sai kai khu le phai hitai. Hilang khu Sapermeina zone lang ahi kit in. Ahi. O. Hijeh chun. Chan chun kit in tin. Aban nam cha kit in tin. Kate chan sa vi kit te. Ade. Manchap lei la bang jing te. Akiha hi chanam khat na hung nom ding hi dan ahi. O. Hi church compound hi in kisutheng ahi. Chi houin, hiche hi ahi.